Tanduk rusa patah saat rusa menggelengkan kepalanya dengan keras dan Anda mungkin berpikir tanduk rusa akan hilang selamanya, tetapi rusa kehilangan tanduknya setiap musim dingin dan reaksi kimia menghasilkan kalsium yang dibutuhkan untuk menumbuhkan tanduk baru saat mereka tumbuh. Tanduk rusa ditutupi kulit lembut seperti beludru dan kulit. Ini mengirimkan oksigen dan darah ke tanduk. Rusa sampai terbentuk sepenuhnya. Setelah tulang mengeras, beludru terkikis dan tanduk rusa yang baru siap digunakan.